Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no ces yog kws txwv xuav na, txwv xuav kws ntawm lub tsiab peb caug nws twb tsis tau ti, tab sis mas yog nws ua ib koog mov quav, ua ib koog mov rau kws peb cov kwv tij txwv tuaj sawv daws. Nws yog yaum kuv yeej tuaj kawg na, kuv tuaj kawg li. Ua li kws hais ncig txog txov txog yam no ces nws yeej muaj ntau ntau thiab muaj txov txov kawg li ib tsoom phooj ywg na. Leej twg pom no ces tso koom los nrog peb sawv daws noj mov ke na. Ntawm no ces yog txwv xuav, yog tsev ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Lub sij hawm no ces twb yuav ti ti tsiab kawg li ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg cov uas nyob deb nyob ze tej no ces los koom nrog peb sawv daws noj ua ke na. Txawm hais tias tus nyob deb no los, los koom nrog peb sawv daws noj ua ke no ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Yej coob coob kawg no na, coob coob kawg li. Zaub txog no los yeej muaj txhua muaj txhua no na. Muaj txhua muaj txhua no ces yeej mas zoo kawg li na. Nws ua dej qab zib thiab npias thiab kws tej no ces yeej muaj ntau kawg li na. Nej cov nyob txawv teb chaws no ces xyov tias nej hu li cas, ho ntawm peb sab Nyab Laj teb no ces hu npias no, ho ua dej qab zib tej no ces yeej muaj ntau kawg li na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, cov nyob deb nyob ze tej los txhob xav li cas, los nrog peb sawv daws noj mov kiag na. Kuv muab thaij thaij li no ces lub paj tsiab peb caug twb ti ti heev li thiab no ces hmo no yog hmo tsiab peb caug tso ntawm Txwv Xuas thiab Ntxawm Xeem ntawd na, kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Leej twg pom no ces los nrog peb sawv daws noj mov kiag na. Leej twg pom no ces los nrog peb sawv daws noj mov kiag na. Txog ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces cov niam tub tuaj plab hauv no ces tau ib tug uas zoo nkauj ntxeg li no no ib tsoom saib na, leej twg pom no ces tsuas caum caum thiab na. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tuaj txog pem hav zoov no ces noog puj daum dab laug quaj quaj kho siab zwm li no ib tsoom phooj ywg na. No me nas me noog quaj mas lom zem kawg li na. Ntawm uas peb zos Txheeb Xwm no ces nws toj roob hauv pes nws nyob li no ib tsoom phooj ywg na, nws nyob puag pem hav zoov li no. Toj roob hauv pes no ces nws nyob siab kawg li na, nyob siab kawg li. Yog leej twg tsis tau tuaj no ces tuaj, kuv mam li kws coj nej sawv daws kws tuaj noj mis kas thiab kas fes ib puas tsav yam yeej muaj txhua muaj txhua ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob pem no ces fuab cua yeej laj ntxiag li, nws zoo siab kawg li na. Cov deb cov ze tej yog tus tsis paub no ces cia ntaus kuv Theeb Xyooj no xwb no ces kuv mam li kws txais tos nej txhua leej txhua tus na lawm. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces yog hnub kaj kaj siab tias nyob pem peb zos Txheeb Xwm na, yog leej twg pom no ces tso tuaj nrog peb sawv daws noj ke na. Ntawm no ces yog lub chaw noj mis kas na ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Cov nyob deb nyob ze tej leej twg pom no ces tuaj na, tuaj yog tsis paub no ces kuv mam li kws coj nej sawv daws tuaj noj na. Ntawm no ces yog lub tsev kuav kiag li na ib tsoom phooj ywg na. Tam no ces yuav npaj siab noj mis kas no txog los kuj na. Kwv tij neej tsa, thov sawv daws saib os, nias tob tes rau kuv hab os. Ntawm no tsoom phooj ywg na, ntawm no no ces nws kuj yeej yog tsev so na, yog tsev so, leej twg tuaj tsis paub no ces cov tim no puav leej yog tsev so tag tag li na. Tuaj ces yeej muaj chaw so du diav na, es muaj chaw kws noj feev thiab noj mis kas du diav na. Có ngon không? Đói hay là ngon? Đói hay là ngon? Có ngon không? Ok nha. Chúc may mắn nha. Nyob zoo. Ob lus lus ne. Tes kiag los tawm hais ob lus lus xwb. Hais kiag ob lus lus. Nyob zoo suav dlawg na, cov mej xav noj mis kais tes tuaj ntawm peb nuav na, qaab kawg li os. Ces ua tsaug ntau ntau na. Leej twg xav noj no ces tuaj nrog peb sawv daws noj kiag ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no ces nyob pem tsheb xov na.